Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Latif Party Reftilam. Saya akan menyediakan spare part original copotan Honda Tiger, Honda Mega Pro. Selamat siang untuk dulur-dulurku pecinta Honda CB, GL, Mega Pro, dan Tiger. Untuk kali ini, dalam kesempatan ini saya tidak akan review terkait barang dagangan ya lur ya. Tidak akan review barang dagangan. Terus kemudian juga nggak akan review mesin ataupun review karburator. Untuk kesempatan ini kita akan memberikan tips untuk rekan khususnya pecinta motor Mega Pro, Tiger, GL, dan CB. Nah, seringkali saat kita setel karburator ya, khususnya untuk karburator motor tersebut, di samping untuk setel air screw atau setelan anginnya itu agak merepotkan sedikit, tapi sering juga kendala yang kita alami saat setel angin yaitu setelannya jatuh. Nah, susahnya di situ. Saat setelan karburator jatuh, kalaupun misalkan diganti pakai yang mitasi, nantinya agak-agak susah untuk dapat settingan yang benar-benar pas. Nah, tips kali ini yaitu cara supaya setelan angin atau air screw karburator Mega Pro Tiger GL tidak mudah jatuh. Nah, kita memanfaatkan seal clamp ya. Seal clamp bekas ini ya, untuk rekan-rekan boleh beli yang baru. Nah, ini pemasangannya sangat mudah lur, tapi sangat efektif sekali supaya menghindari air screw jatuh atau setelan angin jatuh. Nah, ini seperti ini. Nah, ini sudah tinggal pasang aja ya lur ya. Udah tinggal pasang aja. Setelah kita dapat setelan yang pas, kita tidak perlu lagi yang namanya menambahkan lem. Jadi karbunya tetap rapi. Nah, ini tinggal pasang aja seperti ini. Nah, nah, ini penampakan yang lebih jelas. Nah, air screw yang sudah dipasang, apa? Untuk seal clamp yang sudah dipasang, nah, udah tinggal pas masuk ke setelan angin. Nah, terus kemudian yang bagian bawah nanti akan mengunci setelan anginnya sehingga tidak mudah jatuh baik saat motor jalan ataupun sebagainya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.